Bang hang hiam cih leh tuni pen ZCLS President gen mah bangin ah tangthu thak kipan ni ding hi a, ciakhoi lam i sun mang zan mangte Topa'n thupha pia in ah NET, New English Translation pen version thak tei ding lunggulhna om ahih man tua tawh hong kipaisuak a, ka lungdam. Mina zakzakte mel kong mu a, ka lungdam hi. Tua ahih manin ah TBCY ah ka khatvei kikhopna hi in, ulian milian tampi tak omna hi in ka nuam a. Kei pen tua tampi takte nong tel ding uh in ah, 1997 pawlpi kiphuh in ah, Upa Cin Khan Khup a kici, tua pen ka pu Khup hi in ah, nu lam pan a pu hi loin, ka beh lam pan a ka pu hi in ah, ama kiangah kum khat sang kan kom ngei a, in kei a ding ah ka pu Khup hi in ah, man nusia baih a. A yang TBCY pawlpi pianna thu laimai nih maw thum maw khat A4 size tawh hong hawmkhiat zong sim kha ngei ing. In tua tawh hi leng tua tampi takte in hong tel tuam ding ci gen nuam ing. ZCLS magazine thoh ding ci-in ah kigel a, khatvei ka ngaihsutna bang suakte ta hiam cih leh, ZCLS hong om kha lengleng, ZCLS hong om kha lengleng cih pen article pen ka gelh hi. Bang hang hiam cih leh, upna tuamtuam doctrine by law tawh a kikhen thang Tedim kampau Zomite, tuiphum veve convention hanga lamkim mualsanga a kimu nuam lote, sabuai tung khatah hong tukhawmsak a, thugil khat hong vaihawm khawmsak thei pen hih ZCLS bek om lingleng hi ta lai zang a. Halleluiah. Tu banga i kikhen zak khit takteh ZCLS i phuan tawm ni ci sansan leng piang thei het lo ding ahih manin ah, 80 kum pek in ah mi masate i mang le zal a Topa'n guan in ah, tu-in a kikhen thang zihziah cianga zat ding mah Topa'n hong koih kha. Joseph in sanggamte aw, note hong bawlsia hi loin, hih bang i kial i tak takteh Egypt gam mah kei ka om theih nadinga Topa'n kei hong masawl zaw hi a ci a bang tektek in, ZCLS bekbek mah tawh Tedim kampau Zomite a ki-umkhawm thei lai hi hang. Tu laitakin ah association kua pha in, pastor area nga pha in ah, local 17 in ah a gawm 33 i pha a, mipum tangin ah cim ciatciat ahi loh hangin ah hong kipuak tungtawn tua leng 80,000 le lawmte a paam khawng hi dei ve. A langla kici thei lo dete maw? Hi-in ah i gamzai mahmah in, i lo cing gol mahmah, i buhkung pen pan silsel hi ka ci leh, chairman pan sese ci a ci-in ah, tua bang dan a pai hi hang. Tua ahih manin ah hong gawm tuah thei ding, cing in cing ta kei leng ZCLS bekbek mah om lai buang a. Tena chairman pang gen mah bangin ah Full Gospel na a nuaite zong hong kihel hi. In tampi takte i sungkum zawh nading pen nasepna hi a, tua sungah citak mah om ding, citak lo mah om ding, sang tawi om ding, leng masel hong tawi om ding, hi ta se leh gawm khawm in ah citak tawh citak lo tawh kal i suan khawm nitnet ding. Jacob lam pai bang i pai nitnet kei a, ko sum pia man teng bek pai nung khawng i cih mawk leh i gam pen hong kotoi semsem ding i manin ci-in kei zong tua lam ka ngaihsutna hi tawntung hi. Zuma ka tut a kipanin khanglo ta leng ka lungsim pen zum sung bekbek om in ah, gentehna in ah i lai a pipa bang Pa Mang ka muh takteh hih Pa Mang in zum ah bang hong lu le hoih ding hiam cih pen ka ngaihsun pah ka ve. Tuition siate in sang naupangte tut lai vive mu a cih bang dan a, ZCLS ah hih in bang hong lu le hoih ding hiam? Na sum omna na lungsim om ding a ci ahih manin ah, ZCLS ah a neihsa hong lui leh a lungsim om ding hi cih ngaihsun ka hih manin, min kigelh thei ding hong lui, hong bang pia ding hiam ci-in ah a kikawn vak hi a. Topa'n zingpha hong piak leh zing a thai ah simtham in ah kong vak khiatna mel hong kitel lo lai hi. Kong vak uh leng a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bang dan mah sun tawh zan tawh lungpuak a neih mah takteh na piang thei bek na hi mawk in ah, part time te pen part time mah hi in ah, amau nasep za a khat khawng ei a hi lel in, eimah na deihtak a i nawpnawp, i sawnsawn kei mawk leh hong piang hak mahmah hi takteh ci-in ai peng ngaihsut in ah na kisem hi a. Tuni ciang dong TBCY Topa'n thupha hong pia in, nisim thalakna zong a met in tuat leng sep ding hi lo a, a met hi lo a, supna tawh sep ding in kituat leng, ei pawlpi hanciamna tawh tu dong a paipai hi in ah, Zolai sim thei papi, singtang papite in lo kuan ciah a cingkam kawma a sim hiat hiat thei tapkual pana a na sim a, a na ihmut ziau zong a manpha lua hi in, Tua banah na i sep ding pen thangsial kei un la, mailam ah zong hanciamciam lai ung ci. Hih panin ah meeting ah ka pa khei kha ko le ciah hong gen hi ngei. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah zan khat ka giah leh ka lungsim ah bang om hiam cih takteh, nau zaw inn luah pen phawk cih tak phawk kei ve le. Pasian in a suak masa Esau sangin ah a minute pai-a a suak nunung zaw pen thupha pia mekmek hi. Ei Zomite sungah sanggam Sukte Behte mang nau zaw inn luah zang uh a, kha thu sungah zong Pasian in nau zaw inn luah na zang tawntung hi. Joseph i tate a pu a pa in ah thupha piak ding takteh a u pen Manasseh tungah taklam khut ngase loin Ephraim tungah paihbehsak in pia mawk. Pa hi kei vaw, hih a u pen Manasseh hi vaw, thei mah viong aw. Thei pipi a nau zaw thupha piak mawk hi. Tua bang dekdekin Zomi Zotate a dingin ah i gam sungah 97 in a piang kum 20 i phak pan phing hangin, Zangkong leitangah a piang nunung i hangin ah Zomite a dingin nau zaw inn luah hi hang. A tel kim ding Topa'n thupha pia hen. No lo tawh Zogam vai kihawm zo lo ding i manin, tua ZCLS vai khawng ta dihdih hong ci kei un la, ZCLS branch office cih min talsuan la saiwa kisuan zenzen lo hang. ZCLS pan gel ding thu le la om nak leh ai pen ngaihsun pawlpi zenda bang tuat in ah nong kupsak tangtang tawntung ding uh zong thum nuam ing. Thu sungah pen a nau zawten thupha ngah den zaw dan ei ve. Tua khit tak ciangin ah zan a Sia Pau zong khatvei lai a giak hi na ven, a biakinn sung hawl nai lo hi dei ve. Taxi te tawh pai in ah, hia datsi sai a khawl ding ci. Tua datsi hih lam maw, galkah ding maw, tua tel nawn ta lo. Khua tun ciang thei ding hi maw. Sia Pau pai ngei cia. Pai, khua tun takteh, hih lam hi ei cin. Pai in. Tua teh ah, lut to. Kong ko ci ta lut un la, ci bang phawksak zen ei ve. Mawtaw bang kipaih peh thei lo. Lut to, lut to tak lek ka la sai. Na na sia lua. Tunpi pawlkhatte zong a lamtual gol lo napi in, to vang lak leng a pheng kiciang zi a thei e. A lamtual bang neu zin pai to zi ta a sung pana. Building pi khat, huaipi bang la a pheng phapi khat kituah kiciang kei. Lamdang sa lua kai ve. Hih khawng pai pusuah zong vang neih huai mawk hi. Lawmte khat in tu inn hoih mahmah sung pana pusuak ing phamawh lo. I pil mahmah hang bi inn nuai pan pusuak leng min hong susim lo ci e maw. Hih khawng pai khiat kheukheu pen vang nei mahmah vaisa kai ve. Tua ahih manin ah i lamtual i lutna tual pen mawtaw a kipaih peh theih lo hang, a lut takte khuai phek bang na kiciang kei. Car parking tawh, social hall tawh, taino sangpi tawh, meeting room tawh a thuahkhawm biakinn pen Zogam bup ah hi khatna hi mawk ei. Tua bang om lopi zenzen. Laino sang kah ding sia piang siapipa pen zum kah leh kawl khu khuk kul lo pai phei zum kah hi mawk. A gelte siam ka sa, thupi sa ing. Hih pawlpi foundation a kikhiat laitakin numei naupangten a bilan mi khawng bek i khiakhia, i sia le makaipiten hih ciang a vision tawh phum khawm mawk ahih manin tuni ciang tung ta hi hang. A khuam bek phut loin a vision khempeuh phut khawm ahih manin hih ciang tunga kum 20 phakna sungah Topan thupha hong pia in, ei khom takin ah i kua i lutna nei hang i pheng kiciang kei hi. Tua khit tak ciangin ah i pawlpi sungah i siapipa Pa En pen emeritus pia hi hang. Lungdam huai mahmah a, tuan gen leng vang bei ngei lo pension pastor cihna hi gige mawk ahi ve. Khuaneu lamah tan 10 siate, Siang Ho sia ci yung ci lianah zum sungah tu liuleu a pension takte a sil teng kiteng khua lamah ciah to in khua sunga hausate i khutnuai om hi lel ve. A pension khit ciangah a na khempeuh bei hi lel. A pension sumtang bek ngah tua hi ziau. A za bei, a thuneihna bei. En tua dingin a siapipa Pa En phal lo ahih manin a vang pen a dam sung kepsak suakin kha lamah pa a zang hi a. Gelsiam sa ing upate. Peter aw tua na gen pen Pasian theihsak hi ven tawh a cih bang dan hel in ah. Thupi sa kai ve, tua bang ngaihsutna maw. Ahi hangin ah mailam sangah siapa dan mi om lai ding cih zong om tuan lo. Tua dan ciang kei zong hi ding khawng i lamet khak le bang tawlhuai mahmah dei ve. Tua pen engsa kipia hi pah ni. A le, i lungdam, Topan thupha pia in ah. Teka, tepi papa en zong laitak in ah, bangbang le hun bit a na khasum sanna a khawl ei hangin, na thuneihna, na leina, na la neihna, na angvanna khawl lo hi, na vang pen bei lo hi, ci-in Emeritus pia hi hang. Nuamhuai mahmah a. Ei Zomite pen ki-upat siam lo in ah, tam beite bei mengmeng hen, a ngaklah khong om mawkmawk in, ka buk pawlkhatte ka kong si le a nuiate pen nuam, dap nuam in ah, ei za khang le ci dan a. Tua bang om het lo a, i koih pen ka lungdam hi. Tua teng pen thu masa ci ni. Tuni a ka sermon ding tawh kisai in ah, textual sermon khat pia ding ci ka lungsim a om a. Ahi zong hi thei ngei le pen President pa Sia Pau in hong gen le ka ut hi in ah. Man zong kei bel tu lai teng zatang nene veng aw. Nang hun hong zang tua ci ning maw hong ci nong e. Aman ci ning, ci ning maw hong ci lian ai cia. Ka ci mah ning e, ci pah e. Tua kimang e, kidang zang thei suak e, ka lungdam. I bulletin ket mawk tak ciangin ah, tuni bup kikhop ding mawk ai ve. Nga le lang dong kikhawm ding. Tatsat loh thunget bel thei hang e, tatsat loh kikhop hi zen e ve. Pawlkhatte pa mah kikhawm lai ding zen mawk in maw taw. Tua ahih manin ah, hun pen hong zang khin leng, au kei sia, ci lel ni uh teh. Tua ding Topan thupha pia hen. Tena Pasian kammal simna ah, nangma lampite tuipi tung hi a, nangma lamneute zong tuiliante tung mah ahi hi. Ahi zongin na khekhapte kimu lo hi. Nangmah in Moses le Aaron khut tawh na mite tuhon bangin na makaih hi. Topan a kammal a thakin thupha piaksak ta hen. A kimu thei lo Pasian khekhap, a kimu thei lo Pasian hong lampina zia, tua a gen nuam hi hang. Pasian hong makaihna kibang het lo in ah mihing nuntakna sungah i hinkhua kilamdang ciat. Hong makaih zia kibang lo. Tua takah PhD ngah pa le singtang lo kho kheukheu nu zong amau tumtakin Topa makaihna om veve. Tun takte mi tampi takten gamdang pai thei lote pen Pasian in sathau nit lo in tang ci mawkin amau thugen pen um lo mawk. America ci khong vial thum bang gen pian le um deuh ci khong i mawk ei ngaihsut dan maw. Ang Pasian a neu a lian, aksi zong a neu le ama khomkhom a tan bang tektek in. Ei mimal khat ciat ciat ah Topa i hong makaihna pen a kimu thei lo om tawntung hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah Pasian lampite kimu thei lo a, a kimu thei lo hang om taktak cih kitel ngai ve. I muh theih khempeuh om hi lo in ah, i muh theih loh tampi takna a om om ngiat. I Pa Pasian pen mu lo ahih man a biaktak hi a. Moses i luangte bang om le tuni dong in ah Moses biakna om in ah a luang kibia ding a. Mihingten mihing bia baih mahmah zin. Tua ahih manin ah Pasian khekhap kimu lo. A kimu lo hang om taktak cih kitel in ah. Piancit pai ci zian in ah i pute in ah. Piancit pai 1917 kumin Tuimang panin ah ka pu Tun Thawng pai a. Amau pen a kisap leng si mai ding, inn lam ciah nawn lo ding ci a, vui bawl dan tawh hong paikhia uh hi. Ahi hang si lo hong ciah kik mawk hi ve. Hong ciah takteh la phuak in ah, damtui tunga saumang kizawl, lunin ka tuang lam ci e. Lunin ka tuang lam ci e. Damtui tunga limnga banga a maw e. Tembaw phuahna hi ve. Tuipi tungah inn kilam, Mangkangten ka lampi hi ci maw. Tua bek lo in ah tui tungah ngasa bang a bual, ngasa bang a lam. Inn la phuak hi. Tembaw pi paina phuak. Tua mah bang Topa Pasian na lampite tuipi tung hi ci. Lui neute zong hi ci. Ang Topa tuate kimu lo hi ci. Mita muh loh, a om taktak mita muh loh Pasian lampi hi. Na nuntakna sungah kum 50, kum 70, kum 80 nuntaknate ngaihsun kik leng Topa lampi, mita muh loh, lungsim le kha in om cih i tel nak tam lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungngai ngai leng aw, kei lel tak pen Topan thupha hong pia. Puan i khuisak tak ciangin ah, kei puan ding pen Sia Pau i kutai kiteh zenzen lo ve. Kei kutai tawh puan a kiteh hi lel in, tua kikhui hi lel ve. I lungdamna zong ei khetul pana pat hi mawk in. Ei Tedim Zomite in pen kungzi nung mah la an sasa le i lung a dam e. Van man tawm, van man tam khawng la sak pihpih le khitui luang zo e ve. Hia praise le worship sate bang hong kineh sak, kihehpih huai sak kei le en tha ngai e maw. Hong kino suahsak dingin hi kei le hong kidip dapdap nong le e. Tua hi lo, hak gei ka maw, hong hi tak ciang pen tua hong hi thei lo ve maw. Ei a paritate mahmah zong, paritate a kituat lo in kei mahmah worship a kihel ing ci leng i ban khawng zang mahmah hi. Khuate dan pen kei zong a sepih a lo a pi a kituat le gik kei maw. Kei zong Pasian biang i cihnak le zakzan lo hi le le. Bang hang, Pasian mai mi khempeuh neu kim hi hang. A lian zaw sang kuamah peuhmah lo. Pu Kam Khen in tan li vive le lang a cih bang dan. Kibang lel ve maw. Huai mana Pasian lampi te kimu thei lo a, a kimu thei lo hang om taktak cih pen ei nuntakna i tel ding ngiat ve. Tua pen Pasian lampi kana kimu thei lo a. Nihna, Pasian lampi in Sia Khuai Thang dan le lamban hi loin, lamdawt hi loin ah lamsau hi tawn. A sau zek mah a kisam na hi mawk. Tuita khan vat cih, khau pak cih khawng, sangkah mel lo na degree bang ngah, koi puan tawh ciah leuleu cih khawng e. Tua bang namte hi loin, lampi dawt loin ah a kawi theithei a suk a to tampi tot ding pen Topa dingna. Israel tate Ramses gam, Sukkot panin Etam ah, Etam panin Tuipi San ah, Mara tui kha Refidim zanglei ah, Sinai zangkuam ah, mualbawk ah, a banban a kikhin uh a. Tua hi loin ah, a nai mahmah tuipi dung a taito le ni 40 a tun ziau ding pen Topa lemsa loin, ni khat ding pen kum khat a simsak in paipih ding, kot paipih gawp a, tua sungah Topan tentan pia. Tua ahih manin ah lamdawt a deih lo Topa Pasian, hauhna hi taleh, pilna hi taleh, na khat peuhpeuh a dawttan ziauziau nam pen Topa ahi lo. Ngaltak pawn zek mah ding, lungkham zek mah ding, i lungkhamna pana Topa kiang zuan ding, i lungkham takteh khuapi sung manawh semsem leng kimangthang ding a, biakinn lam manawh un. Na lusum bawlna, na project khat peuh na cihmawh takteh pulpit ah hong tai un. Topan na mangvangsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Lungkham takteh hehnepna tuamtuam cin, sai thupi an gial nengneng khawng, a tang zeizei neng khawng na painak le mangthang ding. Pasian lampi in ah lamdawt hi loin lamsau hi tawntung a, tua lamsau sungah Topa i a khumna, Topa i a alna, a thukna, a hauna, na khempeuh Topan sinsak lo ahih manin ah lamdawt totpih loin lamsau hong totpih. Sul lampi totpih in kot paihpih hi ci ding Topa lam. Tua ahih manin ah 1250 kim pawl in ah Moses makaihna tawh a paipai uh. Kha thum a cinna ni masa ni-in Sinai gam tung in ah, tua pan ah Refidim zanglei pan kikhinkhia in ah, mualbawk na tun takteh giahphual sat uh a, Topan Moses hopih in ah sam to. Pasian in mi a sap takteh a sapna thu a gei-a mite upa dangte meihtu pia lo mawk a ve. Pia lo i tak ciang ahi, Moses tua tan veivei a bang hi peuhmah hiam, ka la gilgam mawk hiam? Egypt gam pan a ei teng paikhiatpih to Moses bang suak hiam? Aaron aw, Miriam aw, nakbah bilbahte sutkhia in ah, kham sung in ah, Egypt gam pan a paikhiatpih hi ci ni ci mawk in ah, tua teng buaipih uh. Bang hang hiam cih leh Moses i Topan a sapna thu Aaron le Miriam te tungah Moses a sam kei na ngak un maw ci-a meihtu theisak se lo ahih manin mi a buai hi. Tua ahih manin Paikhiatna lian 31na sungah Egypt gam pan a hong paikhiatpih to hih Moses bang suak hi a hiam thei lo ahih manin ci mawk ahih manin, mi tulza tampite a paikhiatpih, giahphual khatkhat a khinpihpih pen mite mitmuh in Moses, Aaronte a bat hang, tuate hi loin a kimu thei lo Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan sung hi ta leh, i pawlpi sung hi ta leh, kum 20 kalsuannate ah ei makaih theihna hang, ei sum piakkhiat zawhna hang bang ta se leh hong piakhia zosak a kimu thei lo Topa vanglian khut om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi lam i tel ding kisam ahi. Khaten kei upa sip zong zakin tua zah khigawp kei zong hong ci zanzan. Tua i khiat nading a Topa ei tungah damna hong pia. Zonzawhna thangguan Topa Pasian in tunga leng masate an a vak takte a kam vuah an guan hi zenzen loin zonzawh nading lungtang le ngaihsutna thangguan. Tu ciangciang kum 20 phakna sungah khang mahmah hi hang Topa thupha tawh. A tunglam khang, a vailam khang. A hang hihte khempeuh Topa hong mak ahi i cih ding kisam a. Israel ten Topa ci lo in hong paikhiatpih to Mosi ci maw. Mosi makaihsak kha uh ahih manin Mosi pen Pasian tawh upadi suai a mualbawk a, a tham sunga amau teng luvai man zen. Tua ahih manin Pasian dang sawm. Ute naute nuntakna sung i hinkhua sung tuattuat leng sul lampi hi tawntung lamdawt. Tu-in ah i siapi Pa Pai Ente bang a nuntakna khempeuh ngaihsunsun leh tua laitak a tuaksuk, tua laitak a paiphei, tokah, hua teng a tuk ditakin ang tuk lo, paisuak. Kawlkate nen ve vua, nupi kawng bawk liatluat te le kawng dom kawk ziahziah, an kipiapia tam mahmah ahi ve. A pate khemna a nupa a lawm ngai nu tawh gunkuang tawh kigun tai langlang cih peuh tam ahi ve. Ka se khol lo. Mangkate nen lote sonsa khan ci lian hi-ah. Hollywood mentate peuhmah pen mel hoih om lo. Tha hoih. A tal khong bawk liuliau. A mul khong sau. Pa mahmah e. Kido do, kido a tawmna lel mahmah in. Tate hanciam gaigai in keng bai liang a, a do kei le zo in a lawmnu ta pai langlang ci peuh tam e. Tuate gel koi muh nop zaw. Gual lel dekdek, gual lel phial ei i cih ciang a khuanung zawh pen amah nuam sei. Aw. Tan 10 khong kum khat a ong ziauten Pasian tung lungdam koh ding haksa sa mawk ahi ve. Kum 4 kum 5 a tang sual keiten pen on takte lungdam koh taksa. Bang hang, Santuipi zong kan lah lah kikan e, a gal tun takte lamtual kai a khuang tum a lam pau ve. Haksa pipi a i sepnate a gah khum. Tua ahih manin video zat lam peuhmah pen a muh nop pen bel hanciamna. Lel dekdek in lel mai zo zong a sungpi mai le hoih vente e cih nangawn. Bei dong dong hih teitei in a nungah zo teitei. Hehpih huai mahmah. Sisan naisan tawh khuamual a gualzo tak a suak hi a cihte muh nop a. Menta gualzo lua zong muh nop peuhmah lua. Lel mahmah ding. A lianpan a vawk ding, a gal khong tu ziahziah ding. Vendamte khong bang tuk leuleu ding. Khuanung zawh ding. Mel bang hoih lo ding, thapha mahmah ding ci. Tuate muh nop hi. Tuni-in ah na nuntakna sungah zong kua tawh na kilai hiam? Zawnna tawh kilai lai. Kisaktheihna tawh kilai lai. Tungsiah nuaisiah kizoppihte tawh kilai lai. Tampi tak om ahi. I zat lan man kizaih leh, film kizaih lian leh pen a muh nop ding hiam? Ei pawlpi kizaih leh lo khawhna bang tam zen ding maw? Singbul gei khawh om pun bang tam nong dei ve. Sia Tuang Mung nu. Amau Sia Tuang Mung te unau pen neu sen takah hi mah. A pa nusia baih ahih manin a nu in ah a tate muh lo a kah hun. Singbul ah, singbul tu in khatvei bang pen a tu pen singbul gei ngah in ah a lu tawh a khasia tuan man. Inn a ciah takteh a tate muh a a kap lo bang nuam a sa mahmah pang lo. Taten tua le phawk lo a nuam. Biakinn khawng ah dungdung dangdang sa den mai. Nu i gilkial dangtak lunglen khawng ah i phawkpih lo. Tua bang dante zong hi va kizaih lo. I tui luanna tampi piak ding hi. Tua ahih manin Pasian tawh na kalsuanna ah video hong kila hi leh a muh nop takpi ding hiam? Na hinkhua lungngai kik leteh Pasian khutma khe man mu takpi. Kei khut ma hi lele, kei hanciamna hi lele, kei kuan nguai teng tawh innkuan a kivak hi cih peuh khawng i om phiauphiau leh pen tua hi lo va. Hong vak zosak Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. A telkim ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lian deuhdeuh leng i awm pho deuhdeuh in ei thu bek thu sa mawk in ah, i nungah om i Pasian phawk uh mawk hiam? Thei kha lo thei mawk hiam? Tua ahih manin ah Pasian lampi in thakhat a ni 10 le tuntoh ding Kanaan gam ding pen deih loin ni 40 kot paipih, kot paipih in, tua sungah a kisap leh lei valhsakin, a kisap leh gulgu pate tusakin, tua panah amah a phawk ding sa duh a, nupi papite sa duh a kap tau ngongong hi tuak ahi ve. Nupite khong zong vitamin bei pen le sa duh hong tau thei takpi in maw? Tua cianga Topa no kisa tua tak maw cin, vitamin kigawp in thalh zena nisakin a tawpna gawngtakna na tawh vat. Tua ahih manin ah ute naute, i Topa Pasian lampi na bawah na hinkhua ngaihsun leteh, aw, kei kum tawh hih ciang ka tun zawhna, kei kum tawh hih ciang sih nading mun tua zah bang tuak ing a, ka sih lo mawkna Topa khut ma kimai mawk lo hiam? A kimu thei lo Pasian vanglian khut in a kimu thei lo ma kikhap tawh hong tonpih lo hiam? I cih ding deih. Tua tung bang pen, tukum pen Sia Khoi Thang pen hong bei dektak mawk ahi ve. A zi in zong si leh tua zan si kah nawn kei teh, ci ni. Ahi hang Thang Paih Pau leng a si zo lo leh suah ahi ve. 2003 kum in ah Uisili zato ah innkuanpih nu tawh lum in, ni 29 lum. Ciah to Tonzang ah GS ka sep lai ahih manin ah Sia Suan Thang in a si zo lo na ve bang ci ve. Lai ngei napi in hong lim pha lo ve maw? Tua cianga Selbung ah Sia Dai Za Gin pen amah Selbung lam pau pian mawk in, Sia Nang Khen ah zunkhum ngah, a zunkhum ngah pen okay dong ci maw, leisek melte ci, a sen sang dan ahi ve. Khauh pai dan ahi ve. Tua ciang Sia Dai Pun, Sia Khen in, Sia Nang Khen in, lam ka lam a kilah, ka kilah to tuang ci maw, Sia Dai Pun ci leh, Sia Dai Pun, Khen, khan sih lo ding ahi ve lo, teek sih lo ding ahi ve maw ci ziau. Tua ki-ennemna zong teek sih lo ding ahi ve maw ci ziau hi na, tua ta man hi ziau. Ang tu dong dam hi mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna sung paikhiatna bangna a dawldawl a hong makaihkaih pen ei i kisakhakna hi het loin Topa Pasian. EBC pawlpi zong makaihkaih pen muh theih siam makai masate a bat hang, amau nungah a makai zosak Topa Pasian om hi. Halleluiah. Tua Topa in makaih makaih in ah i ciang tung hi a. Tua khit takteh Topa Pasian pen lian mahmah napi in ei bang lellelte i sung phiatciat decision pen Topa na zizu vong lamdang ka sak dah. Topa Pasian in Mosi lo tawh kum tampi na sem. Tel taka maw? Mosi pian ma pekpek in leipi vanpi na khem bawl khin. Ang San Tuipi a kan ding tungtangah Mosi ciangkhut lap pen Topan kal mikmek hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan ei lo tawh kum tampi na sem. Ei pian ma pekpek na sem. Ang tu ta dih letsiah hun lianah TBC i maban ding pen makaite khut lamna le khensatna a man le a man dingah a man kei le hong bing mawk ding. Pasian lian mah napi in mi nautang mi melmawlte i khensatna khut lap a ciang khut lapna lel pen Topan a zizu mawk. Neu kisa ken pawlpi upate. Tua nang sep sungin na khut van a man nak leh i pawlpi hong zai mahmah dia. A man kei nak nak leh am baih di ve. Ka ci takpi. I khensatna pen Topan decision pen Topan tua nu tawh kiteng hong ci zenzen lopi. Tua pa tawh kiteng ci zenzen lopi. Ei decision a kisam a khensat. Tua na khensatna pen Topan hong thupi lak mahmah hi. Tun gentehna na a min bang gen pah mah ni na pahtawi nom mah hi na, Sia Khoi Thang bangte Bible Society a kizol dingin ut keng ci lel leh kuan ban tang kai dinga khensat hi ven a pai mawk. Ut nai ti bang ci mawk le Pasian nang hopihna gen ci den kei leh pai lo de sem lo. I khensatna kisam lo. Khensatna kisam lo. Tonzang a Sia Kampi pen khat vei pau in, "Guai, ka nu le ka pa kiteng kei le kei a koi dan thei dan." Khai tua bang a ngaihsut hi lo. I Teipan tua ah irrational kiang a cih tuate bang phawksak ahi ve. Khuak pualam thu in ka nu le ka pa kiteng kei le kikui dan kei. Bei kei mawk i ngaihsutna mawk. Pawlpi a KBC Lansung pawlpi khat i hun zang ang sam in ah, nu nupi papi te kisa thei kei un. Ei nupate a bangzah na hiam tek a kiteng i le la ngei. A ci tu tawh kiteng mi tawm mahmah ci ka ci leh zum nuih kei ve nupi papite. Ei zong kingaih masak tawh kiteng i leng tua i tate i lo mai di mate mel. A min zong i lo mai di e. Ngaihsut ciang a bo pia bo ei lungsim pen bei mang. Tua bang lim gen leng i zite nuam lo thei lai ve maw. Tua tawh kiteng leng ka koi ci tam ci khawng in ka gen nopna in tua na hi letsi lam ciang a lungkim lel in. Tua tawh na kiteng uh kha leng maw tua kammal khat a kilua kisa na kisang khel khan ki a tuampi amah lang hampha tuan lo a maw. Hang ci e maw. Kha nung kil kei cia. Ang tua namte ci nawn ken la tua na totna lampi Topa makaihna hi tin lung. Tua lungkim kei leng zili te tate kitot hi den kei di ven. Nang tawh kiteng masa tawh hi ci den kei leng lawmte nuam peuhmah lo di ven. Nuak nuak ding kuan nuam ngei lo ding ni sawn mahmah ding. Tua ahih manin ah tua i totna lampi na lan ciang pen Topa makaihna lampi. A kimu thei lo Topa vanglian khut in a kimu thei lo a khekhap tungtawn keng makaih hi cin na tel nak leh na lungkim. Halleluiah. A tel lungkim peuh. Tonzang a mi khat a min gelh kei. Pawlpi a paito nupi hoih mahmah khat mu e. Ken te khang e tuan. E nang nungak lan kei ko le um kei tam nak khai sin nang kong te khang ci se. Kisiksan tua mu tak te. Ama mualpi khat pen tui mui pen bang ciat mu mawk ni. Hoih sa lo ai ciang ama a mu kha lo ama hai kisa kisi. Kisa. Bangbang i zongin tua na totna lampi Topa makaih lampi hi ci telsiam in. Tua i nak nak le na vai nuam ding. Ka totna lampi ka suktuah laitakin Topa nong om. Ka toka laitak Topa nong om. Sehnel gam kom laitak Topa nong ompih. Te kilo ci tua lungmuanna te pai nak nak le. Sehtak a i pai zongin, a phawk lak a i pai zongin, ling lak a i pai zongin ah Topa ompihna tawh i kha muang ding a. Be still and know that I am God. Khut zep in la keng muang in ci hi lo hi ve. Launa sungah zong lau lo zo lel in. Lungsim palau ken. Lau thong ken cihna hi ve. Pau lo ding lam a gen hi zenzen lo ve. Tua ahih manin ah i tuahna bangbang thu ah Pasian in tua ka tuahna lampi. Ok. A la thei ding Topa'n thupha pia hen. Pasian lampi in ah lamsau hi a, lamdawt hi lo khit takteh Topa hong tonpihna lampi pen a sawngteng kisang thei peuhmah. A sawngteng cih thei a le Tedim pau hi a sawngteng in maw, a pian sawngteng kisang thei lo. A yang a nungte kiphawk. Awi mahmawk. Nungzuite tungah Topa Jesu in ah thu a gengen takteh amau phawk lo. Ang Jesu mahmah a thawhkik takteh, aw hua laitaka kamsangpa gendente a tangtung ahi mawk ve ci-in nungzuite in khuanung phawk uh hi ci-in ah Johan a lian 12 a neu 16na sung a gen hi. Tua ka gen nop bang hiam cih khuanung phawk hi a ka gen nop. Paite khuanung pil hi lo in ah mi khempeuh khuanung pil tek hi ve. Tun hih innpi a lampi, hih innpi a lam en in a ten tun a lam kik ding kisawl le tua ci zaw ning ci lel de ve. Inn khat lam kik takteh tua ci zaw lai le ci hi den kei in mihingte a kikhuanung pil hi ve maw. A yang a mapil i cihte pen inventors, Pasian in na khat a ti thuan ding a piak ngiatte a mapil hi bek in mi khempeuh a khuanung pil hi hang. Paite bek hi zenzen lo. Mi khempeuh pen khuanung pil hi hang. Khuanung phawk. Ka lai tua ni tua khai kituah lai Topan tua ci gen tak piam aw ci-in amau nungzuite in a khuanung phawk sansan uh hi ci ahih manin Pasian hong paipihna lampi i tot laitak, dahna guam i om laitak i lungkim ngei lo. I tuah bangbang thu ah a sawngteng kilungkim thei lo vang. A nung ngaihsut takteh aw tua ka tuahna, ka tuahna lampi Topa makaih ziam hi maw kei ci. Kikhuanung phawk in kikhuanung lungdam thei hi. A telkim ding Topan thupha pia hen. Ei thumte pen lungkham a malakte hi hang. Misi a bang ai pai tak cianga a misi mel thei lo a nupi a kah tam lawh teng pen en kahpih lo hi. A misi kua zong thei lo, ama a kah tam lawh pen ngaih lo a ci ei hong lawh nei zong kap e. a mi dong thei hi tuan lo. Pasal kim lai nu aw a ci khawng om lai ci. India sang ka kah lai inah ta khat nei a kipaisan a i ciang a i lungnak len lua. Sunglen hi ve lungpen. Lungpen sunglen. Kalate nupa khawng cycle tungah a tuang a paikhiam muleng i heh suak i pong lo. A bang hi mawk. Amau lang thei peuhmah lo pai hi lel. I lungleng. Lai kikhak leh Aizawl pana Bangalore pen bel kha thum pai. Ong tun tak cianga simin tam het lo la, i ten Zolai gelh in, a Zolai gelh nangawn siam lo cian gawm gawm sakin a zahta bang om nawng ngai maw. Tua cihna hi di, cihna gawm gawm e, ei teng inah cita di bawl phapha nawng e. Tua hi nawng inah ka lungsim ah pen in lai khak ding. Khak takte maw, U Piang aw, bang le bang le tua. I Sian Mung in, i nau tum pia dam loh na theihsa mah in maw. Tua ni thukhan na vui khong hong ci kha mawkmawk ding ci e. Deih lo pi teng kipia pian tua teng pen thanem lo hi zen tung. I ci a tak ciang i tapa pen na si ciat a na dam lua. Tang ciah ding inah, i tapa pen dam lo na theihsa man Champhai khawng zato i paipih mawk in maw. Sangkel ken la tua ni thukhan na vui mawk ngei hong ci ding. I ci a takte pawlpi upaten honor hong dawn ding inah i tapa han bang a pai ding man zaih nang ni ka ngaih ciam e. Tuate peuhmah ka deih lo thu a ve. Ka deih lo thu mah ngaihsun kha kha in kei le kei kihehpih huaisak e. Kikhasiasak. Lungkham a lak siam e ei pawl. A sum cute na kidoh thei bek ven tua pen cute thohthoh mawk ven zong. Tua ahih manin ute naute, Pasian in hong lampi zia pen a sawng teng i tel zawh lo huang. A nungte ngaihsun thei ahi zaw hi mawk mah e. I cih hun tampi tak. Korea ya Sia Lian, Doctor Lian, PhD hi na mah, a man lian hi na. Tuate sanga kah dinga i mi piau e. Ei zong i nei, i ta nei mah hi ven cin lungleng cia. Lut kik le ngah na ni ci. Lut kik ding takte hawm ka piak sawm le ka yente a nungak suak khat nom e. Nungak tek ci leng za thei lo ci a nungak suak khat nom ven cin. Tua form piak sawm le, e sia, hih sang a dinah student visa li le nga kipia khin ta. Counsellor panah hih sang tawh kisai inah form nang na let khan hong ken ci hi. Hong pia lo hi lo, a form let khan lo limlim. Form ap thei a om lo hi tua nungak suaknu pen. Form ki-ap thei mahmah lo. Te khua ta ciah hi pong mawk hi. A mi bang pen tun i mute lungsim a heh lai maw. Na sa pian, papi to tak, Pasian nasepna zong Counsellor kum tam bei ta, i khut kang teng kuai teng leng zong a cing nawn lo sa mai takte, i ngah lo lomlom cin, phalak peuhmah. Tua le siapi pa pen kiang pa man zong thak an sa ngum ngek tang gel zak pa pai lamdang lo. Sia tuan no zong va kawi lamdang lo. Kianga sanggam pa America om pa na U Piang aw tua bang i mawk leh cin, hehnepna dinga computer khat hong leisak niang nuangin tua tua ciah to. A tua kum pen tapa pa tan 10 hong in Dimapur lamah lai sang kap khol hawl to pah. A kum kikte tapa pa inah tan 10 hong gung thu in ka ning sia un i set na kahsak. Tuate khuanung lungdam zen kei ve. Kalasai Korea va kah len tate a mangthang di maw. Ei pa Korea om ci buang di a nu na kheukheu din. Nupite pen i taten kah mai tawh nih vei ngen le nupiten piak ding khensat pahpah mawk nei ve maw. Ten maw. Ka zinta pen i taten ei tunga hong gen ngol lo pen a nute tawnsak le zinta pen puk ne nek le ei cia. Taten tua kuat thei lua. Pa tunga direct a gen ngam lo inah a nu pen vel siampi zata zang hong kahto sak an. A zite na i lungkim laitak khawng a zinta hong thun se in. Sia Pau Khai inah i ziten zankim laitak a i bil panga a zinta hong thun bel khauh mahmah i va. Tua bang a pai zen a cianga a kipasalsak mahmahte zong zite mah pen bel mitkhup dildel dek mawk om nei ve ua. Lawngelte papi khat inah tulai party kawng CEO ka sa i tihte sangin ei nautang tangpi tangta sua mipil tampi tak om ai ve. Om taktak ai ve. Om ai ve. Om ai ve. Ci se. Amah khum lian e. Tua dan mah banginah i tate pen i ziten na pai zo mah ai manin it zo a i taten khitui lawng lianga a nu tunga zinta thun pen a nun pua zo dong hong tun pah lianin a nu lam pana kuan ei nak le pen bel pa si pian nong ei va. Pian mian ten ol sa ei maw. Direct in pai le pen da kihap kawm di mawk ai cia. I budget den le vawk kici lian di na. A zi ten a ba zong amau a pai khit liang sang leiba tawh hi leng lo zong na ni ong ci sak se cia maw. Thau khan sa hoih sak nong e. Tua ba kipia lian e ve. Tua ahih man na ute naute, tua Korea ka kah theih loh pen khuanuam lungdam zen ka ve. En doctor bang suang ngam ding i tate lamkim lampa ma man suah mawk leng bang kian nam nawn mawk. I pan sal ma mani i tapan hua khong a tem ta tong toto kei hen la. Kong zing a zu kham nom mawk le a bang manpha nam di hiam cih pen kei le kei khuanung pil. No zong tua dan tam peuhmah ni uh cei. Ka cih takpi. Tua manin Pasian in hong lampihna pen a sawng teng kitel thei lo na kisa mahmah. A nga nung takteh ei hoih nading hi tawntung hi. Roma lian 8:48na sungah Topa Pasian in amah it mi khempeuh adingin eite adingin na khempeuh a hoih lam piangsak hi. Good ending. A siapi na tawh a tawpna a hoih a hong khumsak teitei Topa Pasian. 96 ka sang kah lai-in ah ka mangngilh theih loh. Kum thak Lai Siangtho kisawksak in ah, Late 18:32. Kei tungah thahna hong guan Pasian, ka lamet nadingin ah, lungmuan nading ka lampi a bawlpa hi ci maw. Ei tungah thahna hong guan i Pasian pen i lampi lungmuan nading a bawlpa pen tua Pasian mah hi. Halleluiah. Huan tha hong dim mahmah tuni dong pen mangngilh thei. Late 18:32na. Kei tungah thahna hong guan ka Pasian, ka lametna, ka lampi lungmuan nadingin hong bawlsak ahi. Tuni na ute naute, i pawlpi mite, tua na tot lampi lungkim, tua na tot lampi pen Pasian hong makaihna lampi hi ci-in na pasal zong muang lel in, na zi zong lungkim lel in. Tua ci zo leh cihcih om thak lo ding ah lungkim lecin a sawng teng na san theih loh thute nangawn a nungte ngaihsun leng. Nungzuite in Jesu thugente a khuanung phawk bangin ah Pasian itna kinung phawk a, aw Topa, pai mawk ei. Kisam hi. Tangval no David in Saul i galvan tawh gal do thei lo a, ama hih bangbang tawh gal do. Tua ahih man nang hih bangbang tawh Topan zang thei lo. Topan zat theih nadingin i siapi pate bang tua cih ning cia cin zong kul lo. Nang hih bangbang tawh Topan zang thei. Halleluiah. En ve tua cih zek pian kei leh, halleluiah, i vei zek pian kei leh Topan zang lo ci mawk ei ve. Tua bang hi lo bang. Nang sital tawh Topan zang thei. Bang hang, Topan formula tampi tak nei in, pungti ni tampi tak nei in, a tua tawh makaih a. Hih khatah lampi a bin leh Topan ni ah maluai pauh lam a phih ing pia ziau. Ei khat lampi a bin ciang a ka la sai thugen ta lawhcing lo ci. Ei nupi antang thei nupite bang i thugenna pen a kha khan ngah pahpah leng i vengten thuak zo peuhmah lo ding. Neih sial tam i cia maw? I thunget pen a ni tawm a pasan sial nek bangah a tun loh pahpah nate zong, hong tun pahpah lohna zong Topan ei hong break na hi gige hi. Mi kim tua ci peuhmah leng tun KVBA te zong ei, khat Singapore a pai, khat Aizawl a pai, khat Korea a pai lai ven. KVBA khat om lai le khat in America sawm lai ding. MC Gualnop vak khiatna kidem mai a tuk a mang maw? Ko ZCLS OB te pawl in koi lai Gualnop vak khiatna ka nei ding mam ciak kingaihsun. Tua ahih manin i totna lampite a kimu thei lo Topa Pasian in makaihna ama khe kha phi a om, i muh loh hang om taktak a, i kha in thei in, i lungsim thei, i upna in thei. Tua tawh a kikhuang kho hiam? Tua ong bak ka ken lim-et mahmah ka hi. Tua ka thangah mahmah khat a sai a kithasakna tungtangah kah toto, kah toto, tua kilai gawp. Migilo mangpi nih tawh kilai. Kilai lel mahmah mawk. Tua ciangah Pasian lu bang kituksuk valval kei. Tua ciang man zong lel mahmah ciang hakin a Pasian lu a milim lu a muh tak ciang tuan tha lai-in a lelhpa pen zo kik. Na lunglen na cimawh laitakin Pasian na lungsim na ngaihsutna in thang pia ngiat ding. Halleluiah. Hih biakinn pulpit na lunggulhna in zong hong damsak ding. Halleluiah. Pasian hong makaihna lampi, Topa na lampite tuipi tung hi a kimu lo hi. Moses le Aaron tawh khut tawh na mite tuan bang na makaih hi. Topa na tuan bang makaihsak manin lasa kawmkawm, galdo kawmkawm uh a, kap kawmkawm, ni kawmkawm uh a, kum 40. Khristian khualzinna sungah i kah hun tampi tak om in ah, sun sawt zan sawt i sat hun tampi tak. Tuate nangawn ah, He gives us songs in the night, ci-in ah Job in ah, Topa Pasian in zan hun sung eite tung langpia hi. Dahna lungkhamna zan hun sung pan Topa in eite langpia hi a. Sia Thawng Nawn lungsim limlang pen zato a kha 10 a lup sungah a ngah hi tuak ahi ve. Tua bang dan le ei pawl pen bel ngah kei cu leng hoih ding ve. Lungkham sinkhamna sung pan Topan la pia, thugil pia hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i khawm khempeuh le online sungah mu mi khempeuhte tungah Topa Pasian zahtam ding thupha hong pia ta hen. Ama khekhap i muh lopi mah, upna tawh zui dingin a hong sam. Thum kigawm Pasian kiang panin i Topa Jesu hehpihna thupha, i Pa Pasian itna le Kha Siangtho ompih kalsuanpihna in hih laitak a ding note khempeuh tungah a thakin hong tung henla, tatsat loin hong paisuak ta hen.